tere päevast , mina olen Allar Veelmaa , Loo keskkooli matemaatikaõpetaja . tänases videotunnis me räägime trigonomeetriliste funktsioonide graafikutest ja nende kasutamisest siis matemaatika kitsakursuse ülesannete lahendamisel . kõigepealt siis , kui me räägime funktsioonist Y on siinus X ja tahame saada siinuse graafikut , siis tuleb meil teha kõigepealt teljestik ja selle teljestiku tegemiseks ma annan sellised soovitused , et kui te võtate nüüd lõigu mööda X telge , siis selle lõigu pikkuseks võiks näiteks olla 12 sentimeetrit ja natukene peale . mis selle asja mõte on ? vaadake , lõik nullist kuni kahe piini . no siin on nurk radiaanides loomulikult . kaks piid on 360 kraadi  ja kui me võtame , jagame selle 12-ks võrdseks osaks , siis iga osa väärtus on 30 kraadi . 30 kraadi , 60 kraadi , 90 kraadi ehk pool piid . ja nii edasi , kuni jõuame 180 kraadini . siis võtame jälle edasi ja lõpuks jõuame 360 kraadini . nüüd tuleks kirja panna siis väärtuste tabel , siinuse väärtused , 0 kraadi , 30 kraadi , 60 kraadi , 90 kraadi ja nii edasi . seda ma siin ei tee . mööda Y-telge võiks olla niimoodi valitud näiteks ühikud , et meil on siin praegu nullist üheni , kuna siinuse suurim väärtus saab olla 1 ja vähim väärtus -1 . siis tuleks mõistlikult valida nüüd see ühiku pikkus mööda Y-telge . et loomulikult mitte nüüd 10 vihiku ruutu , aga näiteks 5 vihiku ruutu võiks vabalt olla . et siis on nagu hea neid punkte hakata märkima . ja kui me nüüd hakkame arvutama siinus 0 kraadi , 0 , siinus 30 kraadi , 0,5 , siinus 60 kraadi , ruutjuur 3 jagatud 2-ga , aga nüüd pange tähele , et see on ju irratsionaalarv , võtame kalkulaatori appi , saame 0,866 ja loomulikult , eks ole , siis tuleb siia 0,9 alla , näete , see punkt . siinus 90 kraadi 1 ja loomulikult me jätkame seda arvutamist ja punktide märkimist . ja kui meil on kõik punktid paigas , siis võtame oma hariliku pliiatsi ja joonlaua unustame ära siin . ja näete , ühendame siis ilusasti need punktid sellise sujuva joonega  ja saamegi siinusfunktsiooni graafiku , mida nimetatakse sinusoidiks . praegu on see graafik meil tehtud lõigul nullist kuni kahe piini või siis kraadimõõdus 0 kraadist kuni 360 kraadini . selle graafiku pealt me saame välja lugeda nullkohad , 0, pi ja 2 piid . me saame lugeda maksimumpunkti koordinaadid , pool piid ja 1 , miinimumpunkt koordinaatidega 3π2 ja -1 . no vastavalt siis ka ekstreemumkohad , maksimumkoht pool piid ja miinimumkoht 3π2 . positiivsuspiirkond nullist kuni piini , negatiivsus piist kuni kahe piini . otsad muidugi on siis välja arvatud , nii et näete , see graafik on selles mõttes meil väga hea abivahend , et me saame väga palju selle funktsiooni omadusi siit teada , ka kasvamise ja kahanemise , aga sellega praegu ma siin ei tegele . edasi , võtame siis järgmise funktsiooni . funktsioon Y on koosinus X , tegelikult me toimime täpselt samamoodi , me arvutame välja punktid ja ühendame need punktid ilusti sujuva joonega ja saame koosinuse graafiku lõigul nullist kuni kahe piini . kõik vastavad piirkonnad , mida siis soovitakse seal ülesandes , on võimalik siit graafiku pealt välja lugeda . nii nullkohad , positiivsus , negatiivsus ja kõik muu . edasi , kolmas funktsioon . Y on tangents X . no tangentsi graafik on nüüd võrreldes siis siinuse ja koosinuse graafiku hoopis teistsugune , ta koosneb üksikutest harudest ja see peaharu , näete , jääb miinuspoole pi
ja poole pi vahele. Et ega need teised harud meile siin väga suurt huvi ei tavaliselt ei pakugi. Aga pange tähele, et kui see nurk läheneb poolele piile, ehk läheneb 90 graadile, siis tangentsi väärtused läheb väga suureks. No ja kui te nüüd tahate teada näiteks, et palju on tangents 89 graadi, no see on ju vähem kui pool piid, eks ole, siis võtke kalkulaatori pealt ja te saate või juba üsna suure arvu üle 50. Kui te võtate nurga 89,99 graadi, siis see tulemus tuleb teil juba tuhandetes. Nii et see graafik läheb väga kiiresti, läheb siit üles ja praktiliselt läheb ta lõpmatusse. Ja teiselt poolt läheb ta muidugi miinus lõpmatusse. Tangents, pange tähele, on kogu oma määramispiirkonnas, näete siin, kui me võtame selleks graafikuks, praegu vaatame seda osa miinus poolest piist kuni poole piini, on kasvav funktsioon. Ja null koht on, näete, nullis. Järgmine null koht on pi. Ja siis tuleb kaks piid. Ehk me võime siit järeldada, et kõik täisarvulised piid on siis null kohad. Ehk need null kohti on sellel tangents funktsioonil tegelikult ju lõpmata palju. Aga vahemikus või lõigus nullis, tähendab miinus poolest piis kuni poole piini, on neid ainult üks. Näete, see on see null. Nüüd, osa eksam ülesandest, selline ülesande osa oli eksamil. Seal eespool oli midagi veel. Palun lugege tekst läbi. Joonisel näete, on funktsiooni 1 miinus koosinus x graafik. Kui meil see graafik oleks tulnud endal teha, siis me peaks hakkama arvutama. Ja pange nüüd tähele, siin on 0 ja siin on 2 piid, ehk 360 graadi. Ja kui te loendate ära, mitmeks võrdseks osaks on see lõik jaotatud, siis te ilmselt panete tähele, et siin on 12 võrdset osa. Ehk iga osa väärtus on 30 graadi. Võt seda me oleme juba varem ka kasutanud. Nii et graafik on näet olemas. Lahendage nüüd, noh näiteks joonisabil. Võrrand fx võrdub ühega. Ja on öeldud, x kuulub lõiku 0 kuni 2 piini. Siis me joonestame nüüd siis sirge siia. Y on võrdne ühega. Näete, selle sirge joonestame, kirjutame juurde, y on 1. Ja me leiame nende kahe lõike punkti abscissid, ehk siis lihtsamalt öeldes x koordinaadid. Mis siis siin tuleb? Kui siin on 0, siis on 30 graadi, 60 graadi, 90 graadi. 1 lahutada koosinus 90 graadi, tuletame meelde, koosinus 90 graadi on 0, võrdub ühega. Näete, me saame. Ja koosinuse väärtus on 1, 1 miinus koosinuse väärtus on 1, ja kuna see funktsioon y võrdub ühega, on kogu aeg 1, siis näete, siis üks lõikepunkt on olemas. Teine lõikepunkt, pange tähele, see on 3 vahet enne 360 graadi. Järelikult siin on nurk 270 graadi, ehk siis, kui me piidega paneme kirja, näete, nurk on pool piid, 90 graadi, ja teine nurk on 3 pii kahendiku, ehk 270 graadi. Nii et sellega on siis see võrrand lahendatud meil. Ja rohkem ei pidanud midagi tegema, ega ei teegi. Ja paneme kirja vastuse, mida mina siin ei teinud. Võtame teise ülesande. Koosinuse graafik, näete, on antud lõigul miinus 90 graadist 90 graadini. Graafikult on võetud üks punkt, mille koordinaadid on, näete, m ja 0,5. Küsitakse m-i täpselt väärtust. Tegelikult siin ülesanne, kui sellist ei olegi. Me peame teadma lihtsalt peast, missuguse nurga koosinus on 0,5. Muidugi teame, see nurk on ju 60 graadi. Koosinus 60 graadi on 0,5. Nii et näete, meil oli väike võrrand. Koosinus m-ist on 0,5 ja see nurk m on 60 graadi.
ja täpselt see vastus siis selline ongi, nii et rohkem ei ole midagi. Natukene pikem ülesanne, ringisektor. Ringisektor. Saate aru, kui te lõikate torti, no enam vähem normaalsel viisil, siis tekivad sektorid. Nurk on pi kuuendik radiaani. Pi kuuendik aga tähendab, pi on 180 kraadi, jagame kuuega, saame 30 kraadi. Ja raadius on 6 sentimeetrit. Arvutada sektori pindala. Nüüd me mõtleme kohe, et ahaa, selge, see sektor moodustab ju tervest ringist kui palju, kui nurk on 30 kraadi. 360 kraadi on täispööre. Nurk on 30 kraadi. 360 kraadi jagame 30 kraadiga, me saame 12. Me saame sellist 12 sektorit, mis moodustab siis terve ringi. Nii et näete, siin on asi lihtne, 30 kraadi on pi kuuendik. Ja vaadake, pindala 1 kaheteistkümnendik tervest ringist. 6 ruut 36, jagame 12-ga 3. Meil tuleb see pindala 3 pi ruut sentimeetrit. Kaare pikkus. Kaare pikkus moodustab 1 kaheteistkümnendiku terve ringjoone pikkusest. 6 korda 2, 12, taandame ära, vastus pi, sentimeetrit. Esimene ülesanne tehtud. Nii, teine alaülesanne. Vaatame, küsitakse. Näete, on antud selline siis funktsioon, eks ole siin. Nii, lahendada võrrand, kui tangent x võrdub ühega ja küsitakse ka positiivsuspiirkonda. Ma panen selle positiivsuspiirkonna kohe kirja. Seda me vaatame joonise pealt. Missuguste nurkade korral on positiivsus? Selge see, hakkab 0 kraadist pihta ja läheb 90 kraadini välja. Nii, mina panin vastuse praegu radiaanides siin, aga loomulikult võib kirjutada 0 kraadist, 0 on väljas ja kuni 90 kraadini. Nii et vastus kas siis selviisil või siis kraadidega. Noh, kraadidega võib-olla oleks nagu stiili võttes nagu isegi parem. Edasi. Nüüd võrrand. Näete, tangent x on võrdne miinus ühega. Ja me vaatame ju nurki miinus 90 kraadis kuni plus 90 kraadini. Lõike näete, siin see sirge lõikab tangentsi graafikut. Ja miinus ühe juures, eks ole, jah? Nüüd peame välja mõtlema, et missuguse nurga korral on tangentsi väärtus 1. See nurk on 45 kraadi. Tangents on paaritu funktsioon. Graafik on 0 punkti suhtes sümmeetriline. Järelikult see nurk siin on miinus 45 kraadi ja kui me tahame kontrollida, tangents miinus 45 kraadi on tõesti miinus 1. Sobib, sobib. Nii et näete, tehtud. Kolmas. See on natukene sarnane siin eelmise ülesande küsimusega. Punkt M. Näed, või punkt A. Koordinaadid 60 kraadi ja M. Tangents 60 kraadi on võrdne ruutjuur 3-ga. Järelikult selle punkti koordinaadid on 60 kraadi ja ruutjuur 3. Ja sellega on meil ülesanne lahendatud. Nii et saimegi siis nende trigonomeetria ülesannetega väga kergesti hakkama ja ega seal eksamil ka midagi hullu tulemas ei ole. Nii et selleks korraks ma lõpetan, aga me kohtume peatselt juba järgmistes videotundides. Olge terved ja jälgige reklaami. Nägemiseni!